Oke, pagi bosku. Kita sudah di hutan ya. Kita mau coba pikat burung. Tadi tidak sempat buat video pasang pulutnya. Kita pakai 3 ranting. Oke, MP3-nya di bawah. Kita sembunyi dulu ya bosku. Mantap. Oke bosku, kita dapat burung kemade ya, cabe. Tapi ini bukan target, karena dia betina. Kita rilis saja. Oke, mantap. Oke, jadi tidak ada yang turun lagi. Kita pindah lokasi saja ya bosku. Mantap. Oke, kita pindah lokasi dulu. Oke bosku, kita sudah pindah lokasi ya. Pulutnya sudah pasang. Semoga di sini banyak poin ya. Kita sembunyi dulu bosku. Oke, sudah dapat poin 1 ekor ya. Kita mau ambil dulu. Oh, ternyata ini, sabar. Oke bosku, kita dapat poin tapi bukan target ya. Kita rilis kembali saja. Oke, mantap. Oke, sekian lama menunggu, cuman dapat 1 ekor cucak combo jantan ya bosku. Oke, sepertinya kita harus pindah lokasi saja bosku. Mantap. Oke bosku, tadi kita dapat kapas kemiri di video tadi. Namun ini betina ya, betina, jadi kita rilis saja. Oke bosku, semoga dia bisa terbang ya, karena sayapnya kurang. Kita rilis saja. Mantap. Pusing. Oke, tadi kita dapat decu jantan ya. Tidak sempat kerekam tadi, jadi
Kita langsung ambil, kena puluh tadi. Mantap. Oke bosku, kita dapat lagi kemade jantan ya. Mantap bosku. Tadi kita lupa pasang kamera, jadi langsung ambil saja ya. Mantap bosku. Oke bosku, sudah setengah 12 siang ya. Di sini angin juga kencang. Kita lepas pulut dan kita mau pulang. Nanti kita akan datang di lain waktu lagi ya. Oke bosku, salam kicamania, mantap. Oke bosku, kita sudah cuman dapat 3 ekor ya. Cuca combo, kemade sama decu. Sudah setengah 12, anginnya kencang sekali, jadi kita mau pulang ya. Oke mantap, salam kicamania bosku.